Çocuğum çok öksürüyor, astım olabilir mi? Çocuklarda sonbaharın gelmesiyle öksürükler tekrar ortaya çıktı. Genellikle alerjik hastalıklar eğer alt solunum yollarını etkiliyorsa yazın pek olmuyor. Yaz tatilinden çıkışta hemen enfeksiyonlarla da karşılaşan çocuklarda tetikleyici olarak bu enfeksiyonlar bulunuyor. Hava değişiklikleri de birlikte olunca çocuklarda bir solunum yolu alerjisi varsa belirtiler ortaya çıkıyor. Bu belirtiler gece uyandıran öksürükler, nöbet tutmuş gibi öksürüp öksürüp arkasından kusma, hırıltılı solunum, burun akıntısı, burnun tamamen tıkanması gibi durumlar olabilir. Bazı çocuklarda spor yapmakta zorlanma, efor kapasitesinde düşme oluyor. Bu hemen astım akla getirmemeli. Solunum yolu, alt solunum yolu alerjileri bu belirtileri yapabiliyor. Eğer kontrol altında tutulursa çocuk ve doğru tedaviyle hastalık sınırlandırılabilirse astım engellenmesi mümkün olabilir. Onun için hemen astım diye damgalamak yerine bu alerjik altyapının, yani bu solunum aşırı hassasiyetinin kontrol edilmesi ve baskılanması gerekecektir.